First of all, I would like to express my happiness and joy that all of you have come here interested in studying the Dhamma. และขอ ขอบคุณท่านทั้งหลายที่มาทำให้สถานที่นี้มีประโยชน์ I would also like to thank each and every one of you for helping to make this place useful and beneficial. เรื่องที่จะพูด แก่ท่านทั้งหลายในวันนี้ก็คือเรื่องที่ว่าเราจะได้รับประโยชน์อะไรจากการศึกษาธรรมะ The thing that I would like to speak with you about today is how and what benefits can we get from the study of Dhamma. เพราะถ้าท่านได้รับประโยชน์จากพุทธศาสนาแล้ว ท่านก็เป็นพุทธบริษัทเองโดยไม่ต้องมีพิธี conversion. If you receive any benefits from Buddhism, then you will be a Buddhist, whether or not you go through any conversion ceremony or not. Conversion หรือไม่ conversion ไม่มีความหมายอะไรมีความหมายสำคัญอยู่ที่ว่าท่านจะได้อะไรจากพุทธศาสนา Whether you are converted or not converted is absolutely meaningless. What does matter, what is important, is if you get anything useful from Buddhism. ดังนั้นเราจะพูดกันถึงสิ่งที่จะได้รับจากพุทธศาสนา Therefore, we will talk about things that you can receive from Buddhism. ถ้ารู้จักหรือรู้สึกว่าได้รับอะไรจากพุทธศาสนานั่นแหละคือการรู้ว่าพุทธศาสนาคืออะไร If you know that you have gotten some benefit from Buddhism, then you know what Buddhism is. Then you know what Buddhism is about. ท่านจะไม่รู้จักพุทธศาสนาได้ก่อนแต่ที่จะรู้ว่าท่านได้รับอะไรจากพุทธศาสนา Until you know what you have gotten, what you have received from Buddhism, you will know nothing about Buddhism. ขอให้เราพูดกันถึงเรื่องที่จะได้รับ จากพุทธศาสนา So let's talk about these things that you can get from Buddhism. แล้วเราก็จะรู้จักพุทธศาสนาและเป็นพุทธบริษัทอย่างอัตโนมัติ Then you will know Buddhism and you will become a Buddhist automatically. อยากจะพูดว่าท่านจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ First,
you will receive the best thing which human beings can receive. You will receive the highest thing that humans can attain. เป็นสิ่งที่ควรจะได้รับยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งหมด And this thing is the thing that you ought to receive more than any other thing. บางทีเราจะเรียกมันง่ายๆว่าชีวิตใหม่ We can call it in short a few words. We can say that this thing is a new life, a new life. ดังนั้นให้เราพูดกันถึงลักษณะของ new life ดีกว่า Therefore, let's speak about the characteristics of a new life. เดี๋ยวนี้ อยากจะให้ท่านลืมเสียหมด ว่าเคยมีลัทธิอย่างไรถือศาสนาอะไรมีความเชื่ออย่างไรลืมเสียหมดเพื่อจะฟังเรื่องใหม่ Okay. For now, I'd like each and every one of you to forget all about whatever faiths you have belonged to, whatever sects you have belonged to, and whatever beliefs you have. For the time being, forget about all these so that you can understand what is going to be said now. So put all those things, all those beliefs aside for the time being. แม้ที่สุดแต่ท่านจะเป็นผู้นิยมหลักวิทยาศาสตร์ก็ขอให้เก็บไว้ทีก่อนให้จิตใจมันว่างเกลี้ยงพอที่จะฟังเรื่องใหม่ Even if you're a believer in science more than any so-called religion, put that aside for the time being as well. แม้ว่าพุทธศาสนามันจะมีลักษณะหรือกฎเกณฑ์อย่างวิทยาศาสตร์แต่มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ทางจิตทางวิญญาณซึ่งเป็นของใหม่สำหรับท่าน Actually, Buddhism has many things in common with science, but it is a science of the mind, science of the spirit, rather than science of physical things. And for that reason, it will be something new for you. ที่อยากจะให้รู้สึกเป็นข้อแรกก็คือว่าพุทธศาสนาหรือธรรมะเนี่ยเป็นยา เป็นยาแก้โรค First thing I'd like you to be aware of is that Buddhism is a medicine. It is a cure for disease. เป็นยาแก้โรคที่แปลกประหลาดคือกินได้ทุกคนที่จะถือศาสนาอะไรทุกชาติทุกภาษาทุกสถานการณ์จะกินยานี้ได้ทุกคน This is a very strange and special medicine because this medicine can be taken by everyone. It doesn't matter what religion you follow. It doesn't matter what country you come from, what your ethnic background is, what language you speak, what education you have. It has nothing to do with your personal situation. Everyone
can use this medicine. ก็เหมือนกับยาแก้โรคทางร่างกายที่มีอยู่ในโลกเวลานี้คนกินได้ทุกชาติทุกภาษายาอะไรขนาดเดียวกินกันได้ทุกคนที่ถือศาสนาต่างกันมีวัฒนธรรมต่างกันมีอะไรต่างกันแม้มีวัฒนธรรมต่างกันแม้จะมีวัฒนธรรมต่างกันแล้วกินยาขนาดเดียวกันได้แล้วก็แก้โรคได้ธรรมะก็เป็นอย่างนั้น The Dhamma is like modern medicines, modern drugs, which are meant to cure physical diseases. These drugs can be taken by people all over the world, no matter what their religion, their language, their country, or their background. People all over the world can use these drugs in order to cure physical diseases. The Dhamma is like this also. เช่นยาแอสไพรินกินแก้ปวดศีรษะได้ทุกคนทุกชาติทุกภาษา It's like aspirin. No matter where we're from, we can take a few aspirin to get rid of a headache. เราจะเรียกว่ายาแก้โรคธรรมะเป็นยาแก้โรคเราอยากจะให้ใช้คำว่าโรคซึ่งเป็นภาษาบาลีคำว่าโรคในภาษาไทยเนี่ยมาจากภาษาบาลีคำว่าโรคเนี่ยมีความหมายอยู่ในถ้อยคำนั้นคือสิ่งที่มันเสียบแทงให้เจ็บปวดโรคคำว่าโรค So the Dhamma is a medicine which can cure rog. Rog is a Thai word which comes from a Pali word. It is usually translated disease. But I'd like you to be aware, to think of this Thai word, this Pali word, rog, because it has a meaning which is a little more useful than the word disease. It means something that stabs and penetrates. So the Dhamma is something that can cure this stabbing, this penetrating, this rog. เราไม่ทราบว่าคำว่า disease นั้นมันหมายความว่าอะไรเรายังอยากจะใช้คำว่าโรคซึ่งหมายความว่ามันเสียบแทง We're not really sure what this word disease means, so we'd rather use this word rog, which we know the meaning of it. It means to stab, to penetrate, to thrust. แต่ว่ามันเป็นโรคทางฝ่ายวิญญาณเป็น spiritual disease. This rog we're talking about is spiritual. This is what we're most concerned with. So we can call it spiritual disease. โรคธรรมดามันก็แทงที่ร่างกายแต่โรคทางวิญญาณมันก็แทงที่จิตใจหรือวิญญาณ Physical diseases stab our body, stab the body. Spiritual disease stabs the mind. It stabs the spirit. ถ้าเราไม่มีโรคทางวิญญาณก็ป่วยการที่จะมาศึกษาธรรมะถ้าไม่มีโรคทางวิญญาณก็เสียเวลาเปล่าๆที่จะมาศึกษาธรรมะ If we don't have any spiritual disease, it's just a waste of time to come and study Buddhism, to study the Dhamma. ดังนั้นทุกคนจะต้องมองให้รู้จักโรคสองโรคคือโรคทางร่างกายและโรคทางจิตทางวิญญาณ Therefore, everyone should take a close look
and get to know these two kinds of diseases, physical disease, disease of the body, and spiritual disease, rog, of the mind, of the spirit. Come to know both kinds of diseases. แล้วก็ดูตัวเองว่าเดี๋ยวนี้มีโรคทางวิญญาณหรือไม่ And look at yourselves. Right now, is there any spiritual disease in me? Am I free of spiritual disease, or am I enduring it? ดังนั้นเราต้องตั้งต้นการศึกษาธรรมะด้วยการรู้จักโรคของตัวเอง So we begin the study of Dhamma by getting to know the diseases that we are suffering from. We come to see the disease that is stabbing our minds, our spirits. ต้องดูให้เห็นคนให้พบจับตัวให้ได้ว่าเรากำลังเป็นโรคหรือมีโรคทางวิญญาณอย่างไรบ้าง You must look and observe within yourself and see what diseases, what spiritual diseases are going on, what they're like, what they're about. You must look inside. ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราจะไม่มีการตั้งต้นศึกษาธรรมะที่ถูกต้อง If we don't do this, then we won't have a proper beginning to the study of Buddhism. Unless we have knowledge of this disease that we are suffering from, then we will just be studying Buddhism in a foolish and aimless way. ท่านอาจจะรู้จักโรคทางวิญญาณของท่านบ้างแต่มันรู้เล็กน้อยหรือกระจัดกระจายไม่ชัดเจน Actually, most people will have some knowledge of your spiritual disease. But for most of you, this knowledge will be small or fuzzy. It won't be very clear. ดังนั้นเราก็พูดกันถึงเรื่องโรคทางวิญญาณนี่ให้ชัดเจนเสียก่อน So next, before anything else, we'll talk about spiritual disease a little bit to make it clearer, to help you understand and see spiritual disease within yourselves. เราจะพูดว่าปัญหาทุกอย่างที่รบกวนจิตใจปัญหาทุกอย่างที่รบกวนจิตใจเป็นปัญหาที่เกิดมาจากความแก่ความเจ็บความตายเป็นพวกแรก So the first group of diseases are all the problems which disturb, which bother, which pester the mind. And these are based in aging, getting old, illness, and death. So this is the first group of spiritual disease. เรามีปัญหาที่เกิดมาจากที่ออกมาจากความที่เราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นข้อแรกเป็นพื้นฐาน We all have problems that result from the fact that we all must get old, that we all get sick, and that we will all die. These problems are the first thing we need to look at, the primary source of spiritual disease. แล้วก็มีปัญหาเบ็ดเตล็ดทั่วไปว่าเราต้อง
พลัดพรากต้องจากของที่เรารักและเราเผชิญกับสิ่งที่เราไม่รัก เราอยากได้สิ่งใดเราไม่ได้สิ่งนั้นมีอยู่3อย่างนะเราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่รักและเราปรารถนาสิ่งใดแล้วเราก็ไม่ได้นี่3อันนี้ก็เป็นปัญหาทั่วไป And then there is some miscellaneous problems, general miscellaneous problems, which are based on the fact that we are often, or we are separated from the things we love, that we have to meet up with things we don't like, that we have to experience things we do not like, we do not love, and that the things we desire, we don't get. So, the things we love, we are separated from. We experience things we do not love, and our desires are not fulfilled. These cause problems and spiritual disease. ท่านต้องรู้จักปัญหาหรือโรคเหล่านี้จริงๆในตัวของท่านเองเสียก่อน Before anything else, each of you must know these rogue, these diseases, these problems within that you experience yourselves, within yourselves. ดังนั้นจึงมีหลักว่าเรียนธรรมะนี่ต้องเรียนจากภายในไม่ใช่เรียนจากภายนอก That's why we have the principle that the Dhamma must be studied and learned inwardly, not externally, within, not without. เรียนจากชีวิตนั่นเองหรือว่าทุกสิ่งที่มันมีอยู่รู้สึกอยู่ experience อยู่ในร่างกายที่ยาวสักวาหนึ่งเท่านั้น So learn these things from life. Learn them from all the things that you experience within this body, this 2 meter or thereabouts long body. ฟ้าทำลองวันฟ้าทำลอง or fathom long body. โอ้ดีขอให้มีความแน่ใจว่าเรียนจากภายในและก็อย่าเรียนจากภายนอกอย่างเดียวเรียนจากภายนอกเช่นเรียนจากหนังสือหรือฟังเป็นต้นนี่ไม่พอ The things we learn from outside ourselves, such as from books, these things may be useful, but they are not enough. They are not enough to cure the spiritual disease. So we need to study within. Only by looking within can we come to understand these spiritual diseases completely. การเรียนโดยการอ่านหนังสือหรือการฟังการสนทนานี่เป็นเพียงเรียนวิธีที่เราจะศึกษาจากภายในการเรียนอย่างภายนอกเป็นเพียงเรียนวิธีที่จะศึกษาจากภายในเราต้องศึกษาจากภายในจึงจะรู้ธรรมะ This external kind of learning and studying, which is what we're doing right now, either by reading books or by listening to talks or by conversation, these external kinds of learning, all that they can do is explain to you the method, the way to study inwardly. So this external learning only talks about how to do the internal learning. And then you must go and do this internal learning in order to come to understand Dhamma. ดังนั้นจึงขอร้องให้ท่านทั้งหลายตั้งต้นการเรียนจากภายในค
คือรู้จักปัญหาที่มีอยู่จริงในภายใน So I want to stress that all of you must begin, that all of you should begin by studying inwardly the problems that you experience inwardly. Come to know these things. ดังนั้นจึงขอร้องให้ท่านทั้งหลายมองให้เห็นปัญหาที่เกิดมาจากความแก่ความเจ็บความตาย So please take a look at the problems that arise from aging, from sickness, and from death. เรากลัว ความแก่ความเจ็บความตายแล้วก็มีปัญหามากหลายอย่างหลายชั้นเกี่ยวกับความแก่ความเจ็บความตายนี่ขอให้มองให้เห็นชัดเหมือนกับว่าเราเอาของอะไรมาใส่ในฝ่ามือแล้วมองดูเหมือนกับเราเอาของเช่นกรวดดินหินทรายมาใส่ฝ่ามือแล้วมองดูเห็นชัดเดี๋ยวนี้เราไปต้องมองให้เห็นชัดปัญหาที่เกิดมาจากความแก่ความเจ็บความตายของเราอย่างนั้นให้เห็นชัดอย่างนั้น We're afraid of aging, of sickness, and of death. All kinds of problems, very many different levels of problems arise from aging, sickness, and death. What we need to do is look at these. We need to look at them like when we take sand and hold it in our hand and look at it carefully and closely until we see it clearly. This is what we need to do inwardly with aging, sickness, and death. แล้วก็ให้มองเห็นปัญหาที่ออกมาจากปัญหาเหล่านั้นเช่นว่าเราจะต้องพรากจากสิ่งที่เรารักเราจะเผชิญกับสิ่งที่เราไม่รักเราปรารถนาสิ่งใดแล้วเราไม่ได้สิ่งนั้นให้เห็นชัดด้วยอีกทีหนึ่ง We also have to clearly see in the same way the problems that arise from having to be separated from things we love, from meeting up with things we do not love, and desiring something and not getting that thing. We also have to understand these problems clearly. ที่ผลของปัญหาเหล่านั้นมันก็ออกมาเป็นความทุกข์เป็นกิริยาอาการแสดงออกมาเป็นความทุกข์เช่นความโศกเศร้าเช่นความเสียใจร้องไห้คร่ำครวญร่ำไรคับแค้นอยู่ในใจความโศกเอาความโศกก่อนความโศกโศกเศร้าเสียใจ The result of these problems is in Thai tuk or dukkha. Dukkha ทางกายทุกขะทางใจ Both physical and mental. This comes in many forms. One form is sorrow or sadness, grief, despair, crying, frustration, agony, lamentation. อุปาญาตความแห้งใจบาลีว่าภาษาอังกฤษจำไม่ได้อุปาญาตแห้ง dry ธาตุอุปาญาต There's another one, it's dryness of heart, being shriveled up.
อุปายาต In Pali Upayat. ท่านรู้จักได้เองไม่ต้องกลัวสิ่งเหล่านี้ขอให้ท่านดูข้างในนะแล้วท่านจะมองเห็นสิ่งนั้นแม้ว่าท่านจะไม่รู้จักชื่อของมันไม่เป็นไรไม่รู้จักชื่อของมันก็ไม่เป็นไรแต่ให้รู้สึกต่อสิ่งนั้นก็แล้วกัน Actually, what we call these things isn't so important. You don't have to know their names. What you do have to know is what these things are really like when you experience them. You have to know them inside. If you know the names for them, that's fine too. But know them as you experience them. Understand them clearly. ทั้งหมดนี้คือโรคคืออาการของโรคคือผลที่ได้รับจากโรคอาการของโรคผลที่ได้รับจากโรค These are the symptoms, the conditions of the diseases that we have caught. These are the fruit of these diseases, the result of the diseases. ธรรมะเป็นยาแก้โรค And Dhamma is the cure for these for these spiritual diseases. มันเป็นโรคทางวิญญาณดังนั้นธรรมะจึงเป็นเรื่องทางจิตทางวิญญาณ Since it's a spiritual since we're concerned with spiritual disease, the Dhamma is a matter of the mind and of the spirit. ทีนี้พระพุทธเจ้าก็คือผู้ที่พบโรคแล้วก็พบยาแก้โรคแล้วก็รักษาโรคของท่านได้ก่อนและจึงสอนแก่คนทั่วไปขอให้เรารู้จักพระพุทธเจ้าในลักษณะอย่างนี้ The Buddha was one who came to know this disease, is one who found the cure for the disease, and is one who used the cure in order to cure himself, to free himself of the disease. After doing this, then the Buddha was able to teach the cure and the way to use the cure. They were able to teach about the disease, the cure, and the way to administer the cure to us. So please understand the Buddha in this way. ท่านทั้งหลายถ้าเป็นผู้มีโรคก็เหมาะสำหรับที่จะศึกษาธรรมะถ้าไม่มีโรคก็ป่วยการกลับบ้านได้ If you have some spiritual disease, then it is fitting that you be interested in the Dhamma. However, if any of you have no disease whatsoever, then it is a waste of your time to be interested in the Dhamma, and you can go home. ขอเชิญกลับบ้านได้ So ถ้าไม่มีโรค So you're invited to go home if you have no disease. ทีนี้ก็จะพูดถึงการศึกษาธรรมะซึ่งเป็นยาแก้โรค So now we'll talk about the Dhamma, which is the cure for the disease. ว่ามันมีอยู่หลายจังหวะฟังถูกไหมหลายระดับหลายจังหวะคือทีแรกเราก็มาศึกษาอย่างมีความวิชาความรู้ทั่วไปนี่บางทีเราก็ไม่รู้ธรรมะจริงศึกษาอ่านหนังสือมามาก
เราก็ไม่รู้ธรรมะจริงเราก็ยังไม่รู้เราต้องศึกษาให้รู้แล้วเราก็มีความรู้แล้วเราก็ต้องใช้ความรู้นั่นด้วยเนี่ยรู้มีความรู้และใช้ความรู้นั่นด้วยจึงจะได้ So this Dhamma has many levels, many stages. When we begin, we don't see it in books. We listen to people talking about it. So we study. This is the first thing. Second, then we get some knowledge of the Dhamma. Then third, we use this knowledge. So first we study the Dhamma because we don't know anything about it. Then we get some knowledge of the Dhamma. And third, we apply this knowledge, we practice it. ขอให้เห็นว่ามันต่างกันอยู่ว่ารู้ธรรมะแล้วก็มีธรรมะแล้วก็ใช้ธรรมะเดี๋ยวนี้เราจะไม่มีแม้แต่ความรู้ที่ถูกต้องเราอ่านหนังสือมากแต่เราไม่มีความรู้ที่ถูกต้องก็ได้เหมือนกันก็เรียกว่าไม่มีธรรมะแล้วเราก็ไม่อาจจะใช้ธรรมะได้เพราะเราไม่มีธรรมะก็ต้องมีธรรมะที่ถูกต้องที่แท้จริงที่เพียงพอที่รวดเร็วเราจึงจะใช้ธรรมะได้นี่ขอให้สังเกตอาการอันนี้ก่อน Let's go through these three things again a little differently. No matter how much we've read and studied the Dhamma, we may have a lot of knowledge of it, but even though we have a lot of knowledge, it may not be the right kind of knowledge. So we need to study until we have the right sort of knowledge in a way that we come to the second level where we say, we have Dhamma. The first, we have knowledge of Dhamma, but then we need to have Dhamma. And only when we have Dhamma, real Dhamma, genuine Dhamma, can we practice Dhamma, can we use and apply Dhamma. So first, we have developed knowledge of Dhamma, theoretical knowledge, ideas, opinions about Dhamma, whatever. But we need to get to the stage where we have Dhamma, not just knowledge of it, but we have Dhamma itself, and then we can use it. ดังนั้นเราต้องมีธรรมะ มีความรู้ธรรมะที่ถูกต้องแล้วก็ที่เพียงพอด้วยถูกต้องอย่างเดียวยังไม่แน่ต้องเพียงพอด้วยแล้วยังจะต้องรวดเร็วในการที่จะนึกจะรู้จะเอามาใช้ด้วยนั้นต้องคล่องแคล่วในการใช้ธรรมะด้วย So this knowledge that we may or may not have, we need to have the right kind of knowledge, correct, proper knowledge of the Dhamma. But just having the right knowledge isn't sufficient. We have to have enough knowledge. We have to have a large enough amount of this correct knowledge. And this knowledge has to be quick. Because if it's not quick, it's never where we need it. It's never on time. Just having this knowledge somewhere back of our minds doesn't cure the spiritual disease. And so we need to be expert. We need to be very skillful in this knowledge. So it has to be correct knowledge of Dhamma. It must be sufficient. It must be quick, fast. And it must be very skillful, very expert, very efficient for it to cure the spiritual disease. ดังนั้นเราจะต้องมีความแคล่วคล่องว่องไวในการที่จะรู้จักโรคที่เรามีอยู่
หรือว่าแม้แต่โรคที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าเรารู้จักอย่างนี้แล้วมันเป็นการตั้งต้นที่ดีที่จะสามารถใช้ธรรมะให้แก้โรคได้ขอให้ศึกษาตัวโรคเนี่ยก่อนแล้วก็จากภายใน So this knowledge of the Dhamma must be very, very expert, very deft, very agile, very skillful, so that not only is it able to understand, is it able to come to know and understand the spiritual disease which is present right now, that's coming, but also the spiritual disease as it arises. So we can know this not just after we're suffering from it, but where we can come to know it as it arises. This is what we need to study within ourselves. This is the kind of knowledge we must come to develop. ท่านต้องทราบว่าพระพุทธเจ้าไม่พูดเรื่องอื่นนอกจากเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์คือเรื่องโรคกับการรักษาโรคเท่านั้นเรื่องอื่นท่านไม่พูดแล้วก็ไม่อยากจะให้พูดไม่อยากให้เอามาพูดให้เสียเวลา You should all know that the Buddha spoke of only one thing, and he spoke of nothing else. The only thing the Buddha taught was dukkha, and the end, the cessation of dukkha. The only thing the Buddha taught was about the spiritual disease and the way to cure the spiritual disease. He didn't talk about anything else. When somebody had questions about other things, the Buddha didn't want to waste his time or their time. The only thing he taught is the spiritual disease and its cure. เดี๋ยวนี้เรามันไปศึกษาเรื่องอื่นที่ชวนศึกษาที่น่าสงสัยเช่นว่าเรื่องตายแล้วจะเกิดหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นมันก็เสียเวลาถ้าท่านอ่านหนังสือจำนวนมากมายเว้นเรื่องอื่นเสียลืมเรื่องอื่นเสียเอาแต่เรื่องความทุกข์กับความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เท่านั้นแหละสะสมความรู้อันนี้ไว้มาก Right now, many of us are spending our time studying all kinds of different things. There are many things to be curious about and be interested about, such as, after I die, will I be born again? Where will I be reborn? How will I be reborn? Please don't waste your time on these things. Don't go take what time you have and concentrate it on studying dukkha and the complete and utter extinction of dukkha. This is the kind of knowledge that you need to store up. This is the kind of studying to do. Don't bother with studying other things. พระพุทธเจ้าไม่พูดเรื่องอื่นนอกจากเรื่องทุกข์กับดับทุกข์แล้วท่านก็ยังบอกว่าไอ้สองเรื่องนี้ให้ศึกษาจากภายในคือในชีวิตร่างกายที่ยังเป็นคือยังไม่ตายนะเมื่อเรามีความรู้สึกอยู่เราอาจจะศึกษาได้ถ้าวันตายแล้วมันศึกษาไม่ได้ไม่ต้องสนใจ เพราะฉะนั้นจงศึกษาเรื่องสองเรื่องนี้จากภายในอยู่เสมอ The Buddha only taught dukkha and the complete
and total cessation of dukkha. And he said, we study it within. We study it inwardly, within the living body. Once the body dies, you don't have to be interested in this anymore. But now, while there is life, constantly, continuously study dukkha, the spiritual disease, and the total cessation of dukkha, the cure for the spiritual disease, within yourselves, inwardly. ขอให้ท่านสังเกตว่าในโลกนี้ทั้งโลกเนี่ยไม่ศึกษาเรื่องนี้ ในโรงเรียนก็ดีในมหาวิทยาลัยทุกแห่งในโลกก็ดีไม่ได้ศึกษาหรือไม่ได้สอนเรื่องนี้เขาสอนแต่วิชาหนังสือให้ฉลาดแล้วก็สอนแต่วิชาชีพให้หาเงินได้มากๆแล้วก็ไม่ได้สอนว่าความทุกข์เป็นอย่างไรความดับทุกข์เป็นอย่างไรทั้งโลกในโลกมันยังขาดความรู้เรื่องนี้ All around the world there's no interest in this matter of dukkha and the total cessation of dukkha. In all the schools all over the world, they don't pay any attention to this. In the universities, they don't study it. All that is taught in the schools and universities is cleverness, storing up lots of facts and being able to do mental tricks so that one comes out clever and that one learns a way to earn a lot of money. This is what education in the world means, being clever and earning lots of money. But they completely ignore dukkha and the cessation, the total end of dukkha. เราถือว่าการศึกษาในโลกทั้งหมดเวลานี้ไม่สมบูรณ์ยังขาดส่วนที่สำคัญเพราะเขาเรียนเพียงสองเรื่องเรียนหนังสือทั่วไปแล้วก็เรียนวิชาชีพสองเรื่องเท่านั้นไอ้เรื่องที่สามที่ว่าจะเป็นมนุษย์กันอย่างไรให้ถูกต้องอย่าให้มีความทุกข์นี่ไม่ได้สอนนี่คือความที่ในโลกนี้การศึกษาในโลกนี้มันยังไม่สมบูรณ์ We believe that education in this world is not complete. It is imperfect. Because all that's being studied in all the schools and universities is just two things. A general base of knowledge about external things, and the second is how to make a living. That's all they teach, two things. This is incomplete. The schools and universities don't teach anything about how to be a complete human being, how to be a human being free of dukkha, free of spiritual disease. So this is why we consider the education that goes on in the world to be insufficient and incomplete. ดังนั้นมันเป็นการถูกต้องแล้วที่ท่านทั้งหลายมาเพื่อหาการศึกษาที่สามว่าเป็นมนุษย์อย่างไรจึงจะไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ถูกต้องแล้วที่ท่านมาเพื่อจะหาการศึกษาที่สาม But it is correct and proper that each of you have come here in order to study this third kind of education, that you have come here to learn about what is the way that we can be human beings, how do we live as human beings so that we are free of dukkha, so that we are free of the spiritual disease, so that we are free of problems. This is the correct kind of education, and it is good that each of you have come here to have become to be interested in this.
เรียกอย่างสั้นที่สุดก็ว่ามาศึกษาให้รู้ว่าจะเป็นมนุษย์กันอย่างไร The shortest way to say this is we've come here to study what do I do to be human? What do we do to be human? ถ้าใครพูดว่าท่านยังไม่เป็นมนุษย์ท่านอย่าโกรธอย่าเพ้อเสียใจ If somebody tells you that you're not human, please don't get angry and please don't be sad. ท่านต้องดูให้เห็นซะก่อนว่าเป็นมนุษย์อย่างไรจึงจะเป็นมนุษย์ First you have to look and see what it means to be human. What is it like to be human? What is humanness? คำว่ามนุษย์นี่เป็นภาษาไทยมาจากภาษาบาลีมีความหมายดีเหมาะสมที่จะยึดถือเอาคือมนุษย์แปลว่าผู้ที่มีใจสูงคือมีใจสูงจนไม่มีปัญหาเหมือนกันน้ำท่วมใจไม่ได้ใจมันสูงเพราะมีใจสูงจึงจะเรียกว่ามนุษย์ถ้าใจยังไม่สูงยังไม่ใช่มนุษย์ The word manut is a Thai word which comes from a Pali word manutsaya. This is a very good word which the meaning of it is very useful. Literally it means one whose mind is high, one whose mind is on a high level. This means that we can use the simile of if a flood comes, the mind is above the flood. The mind is above a flood of problems. So to be human, in this sense, means to have a mind that is on a high level, that is on a level above problems. This is what it means to be human. สำหรับคำภาษาอังกฤษว่า human ผู้พูดไม่ทราบว่าแปลว่าอะไรแต่อยากจะเดาเอาว่ามันคงจะแปลว่าใจสูงเหมือนกันไอ้แมนมันนะแมนน่าจะเป็นมันนะแปลว่าใจไอ้ฮิวนี่มันน่าจะมาจากคำว่าสูงมีความหมายว่าสูง human ก็ควรจะมีความหมายว่าใจสูง As for this word human that the translator here has been using, I'm not sure what it means, but we can take a guess that this word man comes from the word mana, which in Pali or Sanskrit means mind, and hu, maybe it means high also, so maybe this English word human has the same meaning as manut, one who has a mind on a high level, or a high level mind. ถ้าเป็นอย่างนี้คำว่ามนุษย์กับคำว่า human คงจะเป็นอันเดียวกัน If this guess is true, well then these two words are the same. Human and manut are the same. เมื่อเป็นอย่างนี้มันก็ได้ความว่าจะเป็น human จะมีความหมายแห่ง human มีลักษณะ human หรือเป็น human กันอย่างไรนั่นเองธรรมะคือความรู้ที่จะบอกให้รู้ว่าจะเป็น human ที่เป็น human very human กันอย่างไรนั่นเอง So the Dhamma is the kind of knowledge that tells us exactly what it means to be human. The Dhamma is the knowledge of how to be human, what it is to be human, what being human means, so that we are completely human, fully human, not just masquerading in bodies that look like humans.
ดังนั้นถ้าเป็นฮิวแมนจริงมันก็อยู่เหนือปัญหา If you're really human, then you are above problems. นั้นเรามาเรียนมาศึกษาเพื่อจะเป็นฮิวแมนกันให้สมบูรณ์ So come and learn and study so that you can be completely human. อยู่ใจอยู่สูงเหนือปัญหา Work, practice, study in order to have a mind, a spirit that is above all problems. คำว่าปัญหานี่ก็หมายถึงความทุกข์ The problem we're talking about here is dukkha, unsatisfactoriness, suffering, the spiritual disease. คำว่าปัญหานั่นก็คือความทุกข์หมายความว่าสิ่งที่ถ้าเกิดขึ้นแล้วเราทนอยู่ไม่ได้เราต้องเจ็บปวดต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนไม่มีความสุขสิ่งที่เราจะทนอยู่ไม่ได้นั่นแหละคือปัญหาหรือความทุกข์คำว่าความทุกข์ก็แปลว่าสิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องแก้ไขเป็นปัญหาขึ้นมา This problem is dukkha. This problem are things that we cannot endure, things that we cannot tolerate. When these problems arise, we can't stand them. And so we have to run around trying to avoid them, trying to get away from them. This causes agitation. We're not comfortable, we're not happy. We don't have a feeling of wellness. And so this word dukkha, this problem, the meaning of this word dukkha is not unendurable. It means unendurable, intolerable. We can't put up with it. We can't stand it. We can't tolerate it. ดังนั้นขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าท่านไม่มีปัญหาแล้วก็เชิญกลับบ้านได้ไม่ต้องศึกษาธรรมะ So we'd like to repeat one more time to reiterate that if you don't have any problems, if you don't have any dukkha, then you don't need to waste your time studying the Dhamma. You might as well go home. ดังนั้นถ้ามีปัญหาเอาปัญหามาดูเอาปัญหามาดู But if you happen to have a problem, just one little problem or many, then take a look at it. Stick around and practice looking at these problems. Take a look at finding the cure, and then learn how to use the cure. เรากล้าพูดว่าทุกคนมีปัญหาและเหมือนกันทุกคนมีปัญหาและปัญหานั้นเหมือนกันทุกคนทางฝ่ายจิตใจ I will be bold enough to say that everyone has problems. Everyone. So everyone ought to be studying the Dhamma. ทุกปัญหาเหมือนกันทุกปัญหาของทุกคนนั้นเหมือนกัน And that the problems that each of us, all the problems that each of us have are the same. It's the same problem. ก็คือปัญหาที่กล่าวมาแล้วว่าเกิดจากความแก่ความเจ็บความตายสรุปว่าเราไม่ได้อะไรตามที่เราต้องการแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับตัวเราที่จะรักษาตัวเราให้รอดรักษาตัวเราให้เป็นที่พอใจของเราอยู่เสมอเนี่ยทุกคนมีปัญหาเหมือนกันอย่างนี้ So this problem that we all have, this one same problem, is what we were talking about at the beginning.
It's the problem that comes from aging, illness, and death. From the fact that we can't have all the things that we want. That we can't keep this body surviving forever exactly how we want it to be. That we can't have things our way all the time. This is the same problem for each and every one of us. ทีนี้ก็มาถึงการที่เราจะต้องใช้วิธีการอย่างวิทยาศาสตร์ So then นี่เราจึงใช้วิธีการอย่างวิทยาศาสตร์ที่จะมาแก้ปัญหาของเรา So at this point we have to use a scientific method, or a method that is like science, in order to solve this problem, to cure this disease. เราจะใช้วิธีการอย่างวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะไม่ใช่วิธีการของฟิโลโซฟีของลอจิกของอะไรทำนองนั้นซึ่งมันจะแก้ปัญหาไม่ได้ The reason we will use a scientific method is because methods like philosophy and logic are unable to solve the problems, to solve this problem. So therefore we will use a scientific approach that is able to solve the problem. เดี๋ยวนี้คนในโลกชอบฟิโลโซฟีอะไรก็เป็นฟิโลโซฟีใช้วิธีการอย่างฟิโลโซฟีวิธีการเมธอดหรือเทคนิคอย่างฟิโลโซฟีเนี่ยเอามาใช้แก้ปัญหาของเราไม่ได้ต้องใช้อย่างวิทยาศาสตร์ข้อแรกขอพูดอย่างนี้ก่อน Right now in the world, people really like philosophy. There are all kinds of philosophies about all kinds of things. The problem with these philosophies is they can't solve the problem. They may be fun and interesting, but they don't solve the problem. So this is why we're going to use a scientific approach, a way that is scientific, that will solve the problem. พอมาถึงตอนนี้ท่านทั้งหลายจะต้องนึกถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ท่านทั้งหลายก็คงจะได้อ่านมาแล้วทุกคนคือเรื่องอริยสัจสี่ So now at this point, please reflect on something that you've probably all heard about already. So please reflect on the Four Noble Truths, the Ariya Sat, the Four Ariya Sat, Noble Truths. เรื่องอริยสัจสี่นั่นแหละคือหลักวิชาทางวิทยาศาสตร์ฝ่ายจิตใจในพุทธศาสนา The Four Noble Truths are a scientific principle of the mind that is the center of Buddhism. คือการศึกษาลงที่ของจริงๆไม่มีการใช้hypothesis เดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายพร้อมแต่ที่จะใช้ hypothesis ว่าถ้าอย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นถ้าอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้มันเป็นการคำนวณตามแบบของฟิโลโซฟีวิธีนี้ไม่ใช่วิธีของอริยสัจ With the Four Noble Truths, we are able to study the exact problem as it is. We don't have to rely on hypotheses. Most of us are familiar with hypotheses in the scientific method where we make an hypothesis or a hypothesis and then we test it out and see if it goes this way or that way.
And we make guesses, we make predictions about these hypotheses, about, well, if this happens, that will happen, or da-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 da. But with the Four Noble Truths, we don't need to do this. We don't have to make up hypotheses. We don't have to have these fictions of hypotheses. Instead, we look exactly and directly at reality. ท่านจะต้องมองลงไปว่าข้อที่หนึ่งคือความทุกข์ข้อที่สองคือเหตุของมันเหตุให้เกิดความทุกข์ข้อที่สามว่าดับเหตุของมันคือดับทุกข์ข้อที่สี่เรามีวิธีปฏิบัติเพื่อดับเหตุนั่นเสียเราจึงดับทุกข์ได้นี่คืออริยสัจสี่ The Four Noble Truths are 1. Dukkha. 2. The cause of dukkha. 3. If we extinguish the cause, then we extinguish dukkha. If we put out the cause, we put out dukkha. And 4. The way, the path to put out the cause so that there is no more dukkha. มีลักษณะอย่างวิทยาศาสตร์มีเหตุผลอย่างวิทยาศาสตร์มีวิธีการอย่างวิทยาศาสตร์สรุปแล้วต้องทำลงไปที่ของจริงที่ตัวจริงไม่ใช่ hypothesis. This has the characteristics of science. It has the reasoning of science. Has the methods of science. We are able to apply it with real things, with reality, with truth. We don't have to use hypotheses. เพียงแต่อ่านหนังสือยังทำไม่ได้และจะชวนให้ทำอย่างมี hypothesis เสมอถ้าท่านอ่านหนังสือเหล่านี้เรื่องอริยสัจสี่เพียงแต่อ่านหนังสือความคิดจะน้อมไปในทาง hypothesis สมมติว่าถ้าอย่างนั้นอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ไม่มีตัวจริงของธรรมะไม่มีตัวจริงของการดับทุกข์ดังนั้นต้องมาทำการปฏิบัติโดยไม่มี hypothesis คือดูที่ตัวทุกข์ตัวที่เหตุให้เกิดทุกข์จริงๆแล้วก็ดูให้เห็นที่มันตรงกันข้ามน่ะคืออย่างไรและดูเห็นว่าทำอย่างไรจึงจะได้อย่างนั้นดังนั้นมันจึงเป็นวิทยาศาสตร์ตลอดเวลาที่ท่านไม่ทำอย่างนี้ท่านจะทำอย่างฟิโลโซฟีจะมีพุทธศาสนาอย่างฟิโลโซฟีคิดนึกไปตามแนวทางของฟิโลโซฟีจะไม่พบพุทธศาสนาเลย When we study books, all we're doing is studying hypotheses, ideas and opinions. Even if we're reading a book about the Four Noble Truths, it's still just hypotheses. This is not science. It's just philosophy. Philosophy is always inviting us to play around with hypotheses. But this isn't Buddhism. If we want to be scientific, the way to study the Four Noble Truths scientifically is to study the real thing, not the hypotheses, not the theory, not the ideas and opinions about the real thing. Study the real thing itself. Study dukkha as you experience it. Come to know the cause of dukkha. Experience that cause. Come to know that there is an end to dukkha, which comes about by ending the cause, and know the path that leads to the end of the cause and to the end of dukkha. So we don't have to use these hypotheses.
Just reading books and listening to talks about Buddhism is not Buddhism. It's just hypotheses about Buddhism. What you need to do is come to know the opposite thing of these hypotheses. What's on the other side? What you need to come to know is the practice, the experience, the reality of these Four Noble Truths. Don't get stuck in this hypotheses, but look inside, study inside, and see these things as they really happen. As long as you're dealing with hypotheses, as long as you're asking questions only on an intellectual level, as long as your understanding is only intellectual or philosophical, this isn't Buddhism. You're just playing around with ideas about Buddhism. You haven't even come close yet. To really know what Buddhism is, we deal with reality, not opinions about reality, not the hypotheses and the theories. So, make sure you look at reality. Don't just look at philosophy. เพียงแต่ศึกษาพุทธศาสนาจากหนังสือแม้จะศึกษากันอย่างไรถึงที่สุดท่านจะรู้สึกว่าพุทธศาสนาเป็นฟิโลโซฟีเสมอไปนี่เห็นได้จากการที่ที่นักเขียนพุทธศาสนาขึ้นมาเขียนในรูปแบบของฟิโลโซฟีทั้งนั้นแล้วก็ยังจัดว่าพุทธศาสนาเป็นฟิโลโซฟีด้วยนี่เป็นความผิดอย่างยิ่ง If you study Buddhism from books, you'll always come away with the idea that Buddhism is a philosophy. This is because most of the people writing books about Buddhism are approaching it like philosophy. They do not understand Buddhism, and so all they can do is come up with philosophies about Buddhism. They don't know what they're talking about. So all these books that people are reading about Buddhism they'll keep telling you that Buddhism is a philosophy. This is completely wrong. This has nothing to do with Buddhism, and it is not the truth. These books may help you a little bit, but they are not Buddhism. Buddhism is not philosophy, no matter how many professors and scholars tell you that it is. เก็บความคิด เก็บความรู้สึกความเข้าใจอย่างนั้นไว้เสียทีก่อนซึ่งรู้สึกว่าเป็นฟิโลโซฟีเก็บไว้ทีก่อนที่มาปฏิบัติโดยการศึกษาโดยจิตใจนะตรงลงไปที่ความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ทางถึงความดับทุกข์จนรู้สึกดับทุกข์ได้บ้างตามสมควรแล้วท่านจะรู้สึกได้ด้วยตนเองว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ฟิโลโซฟี This idea that Buddhism is a philosophy, just put it aside for a while, lock it up in a drawer somewhere, and take a look at the Four Noble Truths inside. Study dukkha within yourself. Study the cause of dukkha. Study the end of dukkha and the way that leads to the end of dukkha. If you've studied these, learned something about them, and been able to put it into practice, then after a while you'll be able to put an end to some dukkha. And when you can end some dukkha, then you'll know that Buddhism is not a philosophy. ท่านก็เห็นได้เองทันทีว่าพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์มีรูปแบบมีหลักเกณฑ์มีเจตนารมณ์เหมือนอย่างวิทยาศาสตร์จึงไม่ใช่ฟิโลโซฟี
และพร้อมกันนั้นท่านก็จะเห็นว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ฟิโลโซฟีแต่มาเป็น religion มันเป็น religion เฉพาะมีลักษณะเฉพาะของตนเองคือ religion ที่เข้ากันได้กับวิทยาศาสตร์จนถึงกับว่าเป็นวิทยาศาสตร์ในทางจิตใจเนี่ยขอให้รู้จักพุทธศาสนาในลักษณะอย่างนี้ When you have studied the Four Noble Truths enough to put an end to some dukkha, then you'll know that Buddhism is a science. You'll know that religion เป็น religion พิเศษ You know that not only is it a science, but you'll also know that it's a religion. By religion we mean something that ties man to the highest thing. So you'll know that Buddhism is a science and a religion together. That Buddhism is a religion which can go together with science. Everything that science comes to understand genuinely, Buddhism can accept. It is not at odds with science. And so when you come to this, you realize that Buddhism is not a philosophy. It has all the, even though some philosophers claim that philosophy is a science, you'll come to know that Buddhism is a science and a religion together. แต่ถ้าท่านมีความเชื่อมั่นเหมือนกับคนโดยมากว่าถ้าเป็น religion แล้วต้องมีพระเจ้าถ้าไม่มีพระเจ้าก็ไม่ใช่ religion อย่างนี้ไม่ถูกขอให้เรามี religion เป็นสองแบบเป็น atheist ก็ได้เป็น theist ก็ได้ให้พุทธศาสนาเป็น atheist ไม่ต้องมี personal god แต่ก็เราก็มี god ชนิดที่ impersonal คือความจริงหรือสัจจะของธรรมชาติตามหลักของวิทยาศาสตร์นั่นแหละเป็นสิ่งสูงสุดเหมือนกับพระเจ้า If you're like most people in the world, you will not accept that Buddhism is a religion. This is because most people believe that a religion must have God, must believe in a God or many gods. If this is your understanding, it's rather shallow. Why don't you look at it this way, that there are two kinds of religion. There are theistic religions and atheistic religions. Theistic religions postulate a God as the highest thing. Believers in these theistic religions believe in a God or gods. Buddhism is atheistic. It does not believe in a personal God. Buddhism does not postulate or hypothesize about a personal God. But Buddhism believes in truth. Buddhism teaches about truth, the deepest, most significant truths about humanity and about life. These truths, this truth, the Four Noble Truths, these are the highest thing. These truths in Buddhism are equivalent to the God or the gods of theistic religions. Both kinds of religion are based on some highest thing. In Buddhism, that highest thing is impersonal. It doesn't have a personality. In theistic religions, that highest thing has a personality. It's some individual power or being. คำว่า religion คำว่า religion นั่นนะท่านคิดดูศึกษาดูคำว่า religion ไม่ได้แปลว่ามีกอดคำว่า leg แปลว่า observe and to bind with the supreme thing มี supreme thing แต่ไม่จำเป็นจะต้องเรียกว่ากอด
หรือถ้าเรียกว่ากอดเราก็ต้องให้มีความหมายเป็นสองอย่างว่า personal กอดก็ได้ impersonal กอดก็ได้ถ้าใช่มีกอดคือ supreme ring แล้วก็พุทธศาสนาก็มีกฎธรรมชาติเช่นกฎอิทัปปัจจตาเป็น supreme ring เป็นกอด Buddhist กอด law of nature เป็น Buddhist กอด personal กอดไม่มีในพุทธศาสนานั้นก็มีกอดก็ได้แต่เป็น impersonal กอดดังนั้นพุทธศาสนาก็เป็น religion ได้โดยเหตุผลอันนี้ If you look up the word religion in the dictionary, and it's a dictionary that tells where the word came from, comes from the Latin word religare, which scholars of Latin back with Cicero and old-timers like that weren't sure whether this word came from the root lig or leg. Leg means to observe. Lig means to bind. The word religion means to bind or to observe in terms of to do, to practice, to the highest thing. Religion means that which man observes, that which binds man to the supreme thing. This is the meaning of religion. It has nothing to do with God. The meaning of the word religion doesn't have anything to do with God. Buddhism, if you want, has a God. The God of Buddhism is the law of nature. It's the way things work. One of the ways we describe this is itapajayata. Itapajayata means if this is, that this comes into being. It's the law of cause and effect. It's the law of nature. So if you want, Buddhism has a God too. Except the God of Buddhism is not a personal God. The law of nature is an impersonal God. So Buddhism has a God too, if you believe that all religions should have a God. But just remember that this God of Buddhism is the law of nature, and it's an impersonal God. นักศึกษาหรือนักเขียนทางพุทธศาสนาที่เป็นฝรั่งนะเขาเขียนกันว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ religion เพราะไม่มีกอดนี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างยิ่งคือเขาไม่รู้จัก impersonal God ถ้าเขารู้จัก impersonal God จะเป็นกอดที่ยิ่งไปกว่า personal God ซะอีกเขาก็จะไม่เขียนว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ religion เขาก็จะเขียนเป็น religion ชนิดหนึ่งคือไม่ต้องมี personal God มี impersonal God ท่านขอให้ท่านเข้าใจพุทธศาสนาว่าเป็น religion ได้หากแต่ว่ามีวิธีการอย่างวิทยาศาสตร์อย่างนี้ Many of the academics and writers who write books, many of the Western or Farang academics, scholars, and book writers who come up with their theses and things about Buddhism, they keep saying that Buddhism is a philosophy that it's not a religion. This is based on their own misunderstanding. They haven't even looked up the word religion in the dictionary and they're writing books about it. So please, don't jump to conclusions about what religion is. Understand that Buddhism is also a religion. Don't make the same mistake that these scholars have made and think that religion must have some sort of personal God. Religions with a personal God are one kind of religion. Buddhism is another kind of religion that has an impersonal God. This impersonal God may even be a higher kind of God than the personal kind of God. But the main thing is to understand that Buddhism is also a religion.
It is a scientific religion. It is based on scientific principles, not on mere belief, not on mere rituals. It is based on practice, on experimentation, on study, on direct intuitive experience. So, please never forget that Buddhism is a religion. It is something which binds, which ties man to the highest thing. เมื่อพูดถึงผู้สร้างพระผู้สร้างหรือ the creator ศาสนาอื่นๆเขาก็ว่า personal God เป็นผู้สร้างแต่พุทธศาสนาว่ามี impersonal God เป็น the creator หรือเป็นผู้สร้าง impersonal God ในที่นี้คือกฎของธรรมะโดยเฉพาะกฎของอิทัปปัจจยตาว่าถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ต้องมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ต้องมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ต้องมีอย่างนี้เรียกกฎอิทัปปัจจยตาของธรรมชาติเป็น evolution ตามธรรมชาตินี่พุทธศาสนาก็มี the creator ผู้สร้างแต่เป็น impersonal God ขอแยกGod เนี่ยออกเป็นสองประเภทอย่างนี้จะเข้าใจพุทธศาสนาได้ดี In most religions there is a creator of some sort. In most religions the creator is a personal God, an individualistic God with a personality of some sort. Buddhism also has a creator. There's a creator. But this creator is an impersonal God. It's the law of nature. It's Dhamma. Especially in the sense, Dhamma in the sense of itapajayata, which means if this comes into being, and this comes into being, and this, and this, and this. It's the law of cause and effect, that the process of things causing something else continually on and on. It's an evolution, a natural evolutionary process. This is the creator in Buddhism. So there are two kinds of God, two kinds of creator, a personal creator and an impersonal creator. เมื่อเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายก็จะมองเห็นได้ว่าเรื่องความทุกข์และเรื่องความดับทุกข์เป็นไปตามกฎของ impersonal God ท่านจะเห็นได้เองว่า If you've understood what's being said, then you'll be able to see for yourselves, be able to study and observe and know for yourselves that dukkha and the end of dukkha, this is an impersonal God. ท่านก็จะเข้าใจธรรมะ ได้ถูกต้องหรือตรงตามธรรมะว่าธรรมะนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ philosophy. Then you'll understand Dhamma. You'll understand Dhamma exactly where Dhamma is, exactly what Dhamma is about. You'll know the Dhamma, you'll know that it's a science, and that it is not a mere philosophy. ข้อนี้จะเป็นเครื่องรับประกันว่าท่านศึกษาพุทธศาสนาถูกต้องตัวพุทธศาสนาโดยแท้จริง This point here is very important. It will ensure that you practice properly and correctly in accordance with Buddhism, in line with the Dhamma. If you always remember that the Dhamma is a scientific way of practice to come to understand dukkha, the cause of dukkha, the cessation of dukkha, and the way that leads to the cessation of dukkha. If you always remember this, then it will ensure that you practice Buddhism properly. It will ensure that you do not get yourselves into problems by practicing things which are not Buddhism. So keep this in mind.
and it will protect you in your practice of the Dhamma. ถ้ามีความรู้อันนี้และใช้ความรู้อันนี้ก็เป็นอันว่าท่านได้มียารักษาโรคทางวิญญาณให้เป็นวิญญาณที่ emancipated. If you have this kind of knowledge, it means that you have the medicine. But having the medicine isn't enough. If we've got a headache and we've got aspirin in the bathroom, our headache doesn't go away. So we've got the knowledge, we've also got to use it. We've got the cure. We need to take the cure. Knowledge enough isn't sufficient. Knowledge alone is not enough. We need to take the cure. We need to practice it. So if we take this cure for the spiritual disease, if we take this spiritual cure, then we will be cured. And that will mean a spirit that is emancipated, a spirit that is free of dukkha and free of problems. คำว่า free หรือ emancipated นี่ใช้รวมกันทุกศาสนาแต่เฉพาะพุทธศาสนาคือ emancipated จากปัญหาทั้งหลายทั้งหมดอย่างที่ว่ามาแล้วข้างต้นไม่มีปัญหาหรือความทุกข์อะไรที่จะมาครอบงำเรานี่เรียกว่าเราหลุดพ้นเราเป็นคนหายโรคทุกโรคอย่างที่ว่ามาแล้ว All religions talk about emancipation or freedom, but only Buddhism talks about freedom from all diseases, freedom from all problems. All the problems that we discussed at the beginning, all the rog that we discussed at the beginning. So if we study and put into practice Buddhism, then we will go beyond, we will be delivered from, we will break free of all these problems, all these diseases. หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้รู้จักหลักเกณฑ์ทั่วไปความหมายอันแท้จริงความมุ่งหมายแท้จริงในพุทธศาสนาแล้วก็จะแก้ปัญหาของท่านได้มากยิ่งขึ้นไปเพราะมีความเข้าใจถูกต้องตั้งแต่เบื้องต้นอย่างนี้ I hope that you understand the general principles and the genuine goal, the genuine aim of this knowledge and practice. If you do, then you will be able to steadily solve your problems more and more. You'll continually be able to come to terms with and cure your spiritual disease. เรื่องธรรมะโดยรายละเอียดอย่างไรการใช้ธรรมะโดยรายละเอียดอย่างไรเราจะพูดกันในคราวหลังเพราะว่าบัดนี้เวลาหมดแล้วขอยุติการพูด So if you have this right kind of if you have the correct understanding of the general principles and you understand the aim, this will ensure that you practice properly and that you avoid making further problems. Our goal is to solve our problems, not to create new ones. So if you understand what has been said, you will be able to proceed in the study and in the cure of spiritual disease. More details on this will have to wait till next time because time is up. So let's call it an end for today. ขอ
แสดงความยินดีในการกระทำอันถูกต้องของท่านทั้งหลายและขอขอบคุณในการที่มาทำให้สถานที่นี้มีประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง So one more time before you go, I'd like to express my happiness and joy at the right practice, the right action of all of you in coming to work on this problem, on this disease. And I'd also like to thank you all once more for helping to make this place useful and beneficial.ปิดประชุม That's all.